Ki ō whakaaro me kōrero te kūmara? Nō Te Tai Rāwhiti ahau. Nō Te Tai Tokerau anō hoki ahau. And those two iwi, need I say more? Āe marika me kōrero tātou mō tā tātou ake reka. To be honest, I'm from Ngāti Porou too, so we're even cocky. It's in our nature, eh? I'm looking preaching Ngāti Porou to you. There's a time and a place. Waiho ma te tangata e mihi. Ae, etahi wa me korero te kumara, kei te horopaki te tikanga. Horopaki guys, I think horopaki, i ona wā me kōrero, i ona wā me mohio ki te kopi i tō waha. I tōna ake reka, kua tae te wā me kōrero te kūmara. Me whakahīhī pea, engari me kaua e whakamanamana. Unless you're from Te Arawa. But yeah, um, I feel like my mum's gonna attack me if I say, yeah, me kōrero te kūmara. Ko te whakaiti te whare o te whakaaro nui. Aue, waiho ma te riwai, tana reka e whakapāho ake. Don't leave it for someone that doesn't actually know good you are to talk about you. Yeah, me whakahua i ō painga.